Doğada özellikle kamp alanlarında ya da birden çok gün konakladığınız bölgelerde gerek yemek yemek için, gerekse çay kahve içmek için yahut eşyalarınızı koymak için illaki bir masaya ihtiyaç duyuyoruz. Bu tür durumlarda genelde yanımıza aldığımız kamp masaları yahut kamp sandalyeleri ciddi anlamda ağır ve çok yer kaplayan parçalar. En nihayetinde uzun vadede yapacağımız sporlarda eşyalarımız daha küçük, daha pratik ve daha hafif olması gerekiyor. Bu tür durumlarda da ya hiç almıyoruz ya da yanımıza alıp kamp masalarını ciddi bir eziyet çekiyoruz. Genelde kamp masası almadığımız için de bu sefer yerlerde yiyip içmek zorunda kalıyoruz ki bu da ikincil bir sorun yaratıyor bize. Doğada yine orman zeminine düşmüş ağaç parçalarını toplayarak ve yine yanımıza aldığımız suni yahut doğal iplerle kendimize bir kamp masası oluşturacağız. Gelelim şimdi bu kamp masasının yapımına. Öncelikle standart 4 ayak olacak şekilde eşit boyutlarda. Tabii ki bu olabildiğince eşit. 4 tane parça kestim. Yine diğer 2 parçam da orada. Bu parçalarımın tıpkı kamp sandalyemde olduğu gibi şu mesafesine gelecek olan uzun parçaları olacak. Yani masamı açtığım zaman, daha sonra kurduğum zaman şöyle bir parça olacak üstünde. Bu parçanın oturabilmesi adına buralarda küçük oyuntular oluşturacağım. Daha sonra oyuntulara parçalarımı yerleştirip etrafına bağlayacağım ve yavaş yavaş masamı toparlamaya başlayacağım. Gelelim şimdi o aşamalara. Oyuntularımı sırasıyla oluşturdum. Her bir oyuntumu oluştururken diğer bir parçayı yanına alıp nirengi aldım ki eşit hatlara denk getireyim oraya koyacağım parçayı. Hatta şöyle kısaca bir göstereyim. Şöyle parçayı doğrudan oturtabileceğim 2 tane hattım var ve alabildiğine düz. Şimdi gelelim bu parçaların birleşimine. Tabi bu arada hafif hafif bahar yağmurları galiba başladı. Şöyle hafiften atıştırıyor bitiyor, atıştırıyor bitiyor, bakalım ne olacak. Masamın iskeleti diyebileceğim kısmı artık tamamıyla hazır. Her ne kadar bulunduğum zemin çok düz değil. Arka hattım tamamıyla yamaç. O yüzden bulabildiğim en düz zeminde bunu yapmaya çalışıyorum. İskeletimi hazırladıktan hemen sonra artık yapacağım iş daha basit. Tek bir yön belirleyeceğim kendime. Tabii ki bu ayakları biraz daha düzene oturtup sırasıyla kendime yine böyle çıkıntılı olacak şekilde bir miktar parçalar keseceğim. Sıra sıra buraya oturtmak için. Tıpkı sandalyemin oturduğum satığını yarattığım gibi. Aynı işlemi burada da yapacağım. Tek tek kesip yerleştireceğim. Sonrasında tekrar bağlayıp artık masamı tamamıyla bitireceğim. Şimdi tek tek o parçaları kesmeye başlayayım ölçülerini alarak. Zemini elimden geldiğince daha düz olduğunu düşündüğüm noktalarda şöyle bir oturtmaya çalıştım tekrardan bir masamı. Artık üst parçalarımı kestim. Sırasıyla tıpkı sandalyemin üstünde oturduğum satıhta yaptığım gibi aynı şekilde üst taraftan bu çıkıntıları bağlayacağım. Her iki taraftan da. Sonrasında üst tarafındaki işim tamamıyla bitecek. Tabii ki bu kullanım esnasında şu anda da olduğu gibi illaki esniyor. Hatta belki biraz da sert davransanız, oyrat davransanız belli yerlerden portup kırılabilir ya da ipler kopabilir. Bu tür durumları engellemek için sandalyenin ayağında da yapmıştık aynısını. Çapraz ayaklar. Her iki noktaya, hatta 4 noktaya da uygulayıp biraz daha kutuvari olur. Hani bir sandalye ya da bacaklar rahat giremez. O yüzden hani iki tarafına bunu uygularsanız çapraz ayak sisteminde uyguladıktan sonra masada herhangi bir sarsıntı kalmayacaktır. Ya da dediğim gibi bunu daha uzun vadede ben kullanmak istiyorum, hatta evimde bunu yapmak istiyorum derseniz de bu işlemi zaten ipleri hemen çözmemek suretiyle çivilerle
güçlendirip sonrasında ipleri çözerek ya da güzel renklerle bunu daha da görsel bir hale getirip aynı şekilde kullanabilirsiniz. Ben şimdi sırasıyla bu çıkıntılı noktalarımı tek tek bağlayacağım. Bu işlemi de genel olarak tamamıyla bitirip masamı artık kullanmaya başlamak istiyorum. Masamın üst hattındaki bağlantı işlemlerini tamamladım ve bu arada yağmur başladı. Aynı şekilde aksi istikametinde de bu çıkıntı yaptığım noktalardan bağlama işlemlerini gerçekleştirdim ve masam artık hazır. Yine aynı şekilde sandalyemle birlikte masamı gerek yemek yerken gerekse suyumu içerken muhtemelen bundan sonraki çekimlerde sıkça göreceksinizdir. Bütün uygulamamız yaklaşık bir buçuk saat kadar sürdü. Ancak oldukça keyifli ve gittiğiniz noktalarda bu tür aktivitelerle uğraşarak gerekse böyle hobi tadında gerekse yine işlevsel olarak kullanabileceğiniz bir masa hazırlayabilirsiniz.